En este día de tu vida, yo creo que Dios quiere que sepas que es la negligencia a reparaciones oportunas lo que hace necesario reconstruir. Richard Waitley dijo eso y tenía razón. Enfoca tu atención en lo que necesita ser reparado, a quién hemos dolido o ignorado. Pero no te pongas en un sentido de culpa, simplemente repáralo, dale.